Шупашкарти Шумилов урамӗнчи 28-мӗш ҫуртра пурӑнакан Людмила Калашникова балкон ишӗлсе анасран хӑрать. Ҫуртра пӑхса тӑракансенчен пулӑшу ыйтнин усси пулман-мӗн. Вара республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ирттернӗ хӗрӳ линие шӑнкӑравланӑ. Калашниковсем 90-мӗш ҫулсенче куҫнӑ ку монолитран тунӑ ҫурта. Ҫӗнӗ хваттер вӗсене малтанласа хӑйсен калӑпӑшӗпе савӑнтарнӑ. Балконпа пӗрле 72 тӑваткал метр-ҫке. Ҫапах та 3 ҫул каялла Людмила балконӑн шалти хутлӑхӗнчен унта консервланӑ тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ упранӑ ҫил шӑхӑрнине сиснӗ. Вара хваттерте пурӑнакансем тӗрлӗ учреждение ҫырусем шӑрҫаланӑ. Уйӑхсерен кӑвак папка хулӑнлансах пырать. Комисси ҫыннисем вара ку ҫурт патне музее экскурсие килнӗ пек ҫӳреҫҫӗ, тет кил хуҫи. Стенари шӑтӑксем ҫав тери пысӑк. Урам курӑнать. Людмила унта тухса ҫӳреме питӗ шикленет. Иртен-ҫӳрен шӑпишӗн те пӑшӑрханать. Хуть те хӑш вӑхӑтра балкон пуҫ тӑррине йӑтӑнса анма пултарать-ҫке. Ҫак ҫурт ишӗлме пуҫланине 5 ҫул каяллах асӑрхарӑмӑр. Пӗлтӗр балкон тулашне юсас тӗллевпе аукцион иртрӗ. 3 миллион тенкӗ ҫурӑлӑх аукционра Шупашкар компанийӗ ҫӗнтернӗ. Ҫурта пӗтӗмӗшле экспертиза тума 500-700 пин тенкӗ кирлӗ. Вӗсен укҫи ҫук ун пек тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттерме. Шупашкар администрацине те хутсем ятӑмӑр, район администрацине те. Нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансем Калашниковсен нуши пирки лайӑх пӗлеҫҫӗ иккен. У нас же там полочки и все заставлено. Пирӗн балконри ҫав хутлӑха йӑлтах хупланӑ. Ҫавӑнпа нимле шӑтӑка та асӑрхаман. Кӳршӗсен проблеми ҫинчен пӗлетпӗр. Ну, в принципе, так-то... Иртсе ҫӳренӗ чухне чӑнах та шиклентерет. Нумаях пулмасть ку хӑрушлӑх ҫинчен асӑрхаттарса карта тытнӑччӗ, анчах вӑл ӳкнӗ. Ҫавӑнпа аяккинченех ҫаврӑнса ҫӳретӗп. Хӑрушлӑх, конечно, ҫуратӑм та. А ним те тумаҫҫӗ та. Ну, тумалла, есть. Ун пек юрамасть хӑрамашкӑн. Кураҫҫӗ вӗт, что балкон ӳкме пултарать, унта ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. В соответствии с жилищным законодательством. Нумай хваттерлӗ ҫурт тулашӗ пӗрлехи ҫурт пурлӑхне кӗрет. Управляющи компани унӑн юсавлӑхӗшӗн яваплӑх тытмалла. Ун пирки патшалӑх тата надзор инстанцийӗсене ятарлӑ хутсем ҫитермелле. Ҫапах та ҫак кӑлтӑксене вӑхӑтра татса паман пулсан суда иск тӑратмалла. Ҫавӑнпа та ҫирӗплетекен документсем кирлӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин.